uzoba nami eparadise. Cela siye kwelesithathu bazalwane. Mame bheka indodana. Mame bheka indodana. Ubaba umvangeli ungcethane ebandleni lakithi lasesundwini. Cela shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu bazalwane. Mame Hallelujah. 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 Amen bazalwane. Ngizoba ngifusha ngendlela esibanga bazalwane ngimfushane nami. Amen bazalwane. Ngokhuluma ukuthi bakhulike bingela kakhulu kumfundisi wami bazalwane, mfundisi sonke, mfundisi emalunga nomama ngiyabingela kakhulu, executive abafundisi bonke, abantu abasha, omama ngiyabingela kakhulu eGamsu Kristu. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngimphambi kweni ngimntwana kaNkulunkulu angenzela umusa ngeyilanga, ngimthanda kakhulu uJesu Kristu empilweni yami. Angimbona omunye engimkhonza ngaphandle kwakhe. Amen bazalwane. Kafushane nje bazalwane ngizofuna leli verse incwadi ngoka Johane chapter 19 iqala verse 26. Amen bazalwane. Thana leli verse kafushane bazokukhumbuza nje kafushane ngubaba uNcethani esundwini sashilo ubaba wami la ngaphambili. Basana enye yezinto engihlasela ekhaya ile ukuthi kwathiwa isivatho sala ekhaya uthando. Amen bazalwane. Isivatho sethu bazalwane yini bazalwane luthando. Haleluya bazalwane. Namhlanje ngimphambi kwini ngesibone lesi prophetho esingaka senzakalayo sokuthi ngizokhuluma ngothando phambi kwenu bazalwane. Haleluya bazalwane. Cela ufuna leli verse ngakhuluma sona okwami uncwadi chapter 19 uverse 26. Lithi leli verse kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen bazalwane. Ngifuna lama verse kukhona okunye kuvukile kumina bazalwane. Kuvuka kumina la khona uJesu Kristu esemshadweni naye uma wakhe bazalwane. Kuvuka kumina amavesi la khona akhunywa kuma wakhe athi uthi khona uma wakhe kuphela iwayini emshadweni. Ngifuna nje simanga bazalwane. Cela ngibambe. Amen bazalwane. Kuphela khona iwayini uthi uma wakhe uqhuba nalama verse ngokhwela kaJohana uthi uma wakhe konke akushoyo bazalwane nikwenze. Amen bazalwane. Kuphela iwayini nalalo kuphela iwayini emshadweni luyaqala usizi uthi uma wakhe kuJesu Kristu uthi uma wakhe la kubafundi bakhe la emshadweni uthi konke akusho uJesu Kristu nikwenze bazalwane. Haleluya. So ngiyawubuyisa umqondo nguletha la bazalwane la khona uJesu Kristu akhuluma athi ndodana uthi mama bheka indodana bheka unyoko. Kuvuka kumina ukuthi akakwazi ukuphikisa uMaria ukumphikisa uJohane mehamba na ngenxa ukuthi ngenxa yamazwi owakhuluma yena wathi konke akutshoyo nikwenze. Amen bazalwane. Kanjalo nathi bazana konke akusho uKristu asikwenze. Uma sithi phenduka egameni uKristu phenduka. Kuba uma ungaphenduki uzofa uyolahlwa. Amen bazalwane. Sekuvuka mina la mavesi bazalwane ukuthi uJesu Kristu uthi la wathi uMaria kuyena konke akushoyo nikwenze. Amen bazalwane. Nange la ngikhona bazalwane la uthi haleluya. Mama bheka indodana bheka unyoko. Bazalwane uJesu eshilo mangifundise mangimcineka usesiphambaneni uJesu Kristu bazalwane. Nisesiphambana kubuhlungu. Mephosa amehlo phansi uyambona uma wakhe phansi. Amen bazalwane. Mephosa amehlo kuyisadu uyambona umpostoli uJohane. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngabanye ukuthi babebalekile kodwa babekude kunalaba ababili abaphansi kwakhe bazalwane.
haleluya kuba kunesikhathi la khona emene sinzima kodwa kube khona abantu abazoma nawe amen bazalwane uma bephansi kwakhe bazalwane uthi uJesu mama pheka indodana athi indodana pheka unyoko lithi ibhayibheli lesixhosa lithi mfazi limbiza waba nesibindi lokubiza uma wakhe ambize ngomfazi kuba ngani uNkulunkulu uJesu Kristu uNkulunkulu kodwa uzana uyabuya ukuthi kodwa ngeke ngaba indodana kulo mama sokufuneka ngishiye izinto zilungile before ngihambe ngiye ekhaya amen bazalwane uJesu Kristu wakha uthando lwethu bazalwane ukuthi asithandane omunye nomunye haleluya bazalwane sidlule kulabazalwane laba kodwa uthi asithandane bazalwane uma mina ngibhekele nawe ubhekele ngikhululeke ukuthi ngala emva ukukhuluma kahle ngami uma wena ungibhekele nawe ubhekele ukhululeke nawe ukuthi umzalwane wami ukhuluma kahle ngami amen bazalwane mangikhuluma ngoJohane bazalwane la ngikhuluma ngomuntu wothando kema ngifunda incwadi zakhe uJohane ngathi ngiyesikhonqele ngenye ngifunga Johane uthi la uJohane masala uthi bheka walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana kuphela kwayo ukuze kube yilowo nalowo okholwa iyo angabhubhi bazalwane silapha nje sinikelele bazalwane ungazibona ngathi wona kuhle ngathi kuhamba kahle kodwa kukhona umuntu bazalwane owanikela ngenxa yempilo yakho haleluya sikuletha ushe bazalwane kumele ukuthi sithande bazalwane bazalwane kuyenzeka ngoba ukude kwendlela ifaith iphela ifaith kodwa uthando bazalwane uphela uthando uhamba ngisho usukhala uthi kodwa ngiyamthanda ulandela uthi ngiyabathanda labazalwane noma usubona ukuthi bazalwane awusakwazi ukuthandaza noma usubona ukuthi awusakwazi ukuzivusa ishosha kodwa uyahamba uthi ngiyabathanda labazalwane kuba kunezinto ezihamba kuphela endleleni kodwa uthando alungapheli bazalwane uthi uJesu Kristu amazwi akhe mama pheka indodana pheka unyoko silapha nje sibaningi abanye size nabo abanye basona silapha nje basebavangeli abanye size nabo abantu abazali kodwa wona ukhona ngumzali basona umayelana upheka ubaba mayelana upheka umama mayelana upheka udadewethu mayelana upheke ubhuti ongamkhona bazasikhonane endlini kaNkulunkulu bazalwane asihlekeni thina makodwa siyakhonana bazalwane haleluya silapha abazalwane kule ndawo sibaningi siyabafangeli sibalandile left and right safika na abanye bayezela banomzangathi ukuthi angazi mangifika ekhaya kwafika ngatheni ngihlanganise nani kodwa ukhona kule ndawo ngumama uma ekhala kuwe mkhone uma ungubaba ekhala kuwe mkhone uma ungubhuti ekhala kuwe mkhone siyakhonana thina bazalwane uNkulunkulu anibusise amen